Ягьудат вилаятдин пачагь Гьирудан девирда Аби кьиле хьайи хахамрин кӀватӀалдик Зекери лугьудай са хахам квай. Адан паб Элисабат Гьарунан тухумдикай тир. Аллагьдин вилик абур Реббидин вири къайдайрални тагькимрал кӀевелай амал ийизвай гьахъ михьибур тир. Амма абурухъ аялар авачир, вучиз лагьайтӀа Элисабат эремек тир, абурун кьведанни яшар хьанвай. Садра Аллагьдин КӀвале къуллугъ ийидай нубат Ави кьиле хьайи хахамрин кӀватӀалдал атана. Чип вегьидай къайда авай хахамрин арада атирдин ни галай гум акъудун и гъилера чпинай Зекеридал атана. Ада Аллагьдин КӀвале ни галай затӀар кудайла, къецел алай гзаф инсанри дуьаяр ийизвай. Гьа и вахтунда адаз атир галай гум акъуддай къурбангандин эрчӀи пата Реббидин малаик акъвазнаваз акуна. Ам акурла, Зекери вич вичивай квахьна ва адаз гзаф кичӀе хьана. КичӀе жемир, Зекери, — лагьана малаикди. Аллагьди ви дуьаяр кьабулнава. Ви паб Элисабата ваз хва хада. Вуна адал Ягья тӀвар эциг. Ам дуьньядал атуни ваз чӀехи шадвал гъида. Гзаф инсанриз хвеши жеда. Аллагьдин вилик адакай зурба кас жеда. Ада я чехир, я буза хъвадач. Гьеле дуьньядиз татанмаз ам Пак Руьгьдив ацӀанваз жеда. Ада Исраилдин гзаф ксар чпин Аллагь тир Реббидихъ элкъуьрда. Ильясан хьтин руьгьни къудрат аваз ам, бубайрин рикӀер веледрихъ элкъуьр хъийиз, Аллагьдин рекьяй акъатнавайбур дуьз рекье хутаз, Ребби къведалди виликамаз халкь гьазурун патал адалай вилик дуьньядиз къведа. ГьакӀ жедайди заз гьикӀ чир хьурай? — жузуна Зекериди. Зун кьуьзуь я эхир. Зи пабни жегьил туш. Зун Аллагьдин вилик акъвазнавай Жабраил я, — жаваб гана малаикди. Зун вахъ галаз рахун патал ва ваз и муштулух гун патал гьада ракъурнавайди я. За ваз лагьай кар вахт агакьайла кьилиз акъатда. Амма вун зи гафарин чӀалахъ тахьайвиляй, за лагьай кар кьилиз акъатдалди вун мез кьуна рахан тийиз амукьда. Халкьдин вил Зекеридал алай. Ам Аллагьдин КӀвале геж хьуни инсанар мягьтел авунвай. Зекери экъечӀна, амма адавай рахаз хъхьанач. Халкь адаз Аллагьдин КӀвале кара гун акурдан гъавурда гьатна. Зекери инсанрихъ галаз ишарайралди рахазвай, ам чӀал кьуна амай. Къуллугъ ийидай йикъар куьтягь хьайила, Зекери вичин кӀвализ хъфена. Са тӀимил вахтунилай адан паб Элисабат кӀвачел залан хьана ва сифтегьан вад вацра кӀваляй экъечӀнач. Ада лугьуз хьана: Им Аллагьди инсанрин вилик айиб залай алудун паталди авунвайди я.